forma, muchacho. Oh, es un código antiguo, capitán. No puedo descifrarlo. Tú, mamífero. ¿Sabes leer? No, pero Phil puede leerlo. ¿Phil? Barco a Kenia. Reserva natural. África. ¿África? A plegar velas. Rico. Chicos. Yo era la estrella en la mejor ciudad del mundo. Chicos, ¡Un escuchad, rey! dejadnos ya. Y la gente me Se han adoraba. esterilizado. ¡Tú lo has estropeado todo! ¡Te adoraban! Chicos, Si la gente te adoraba es chicos, solo porque no vaya. conocían tu verdadero yo. No me obliguéis a subir ahí o tendré que daros una buena zurra. Pues yo pensaba que te conocía. Por cierto, Marty, estamos tus rayas en- blancas y negras acaban de anularse entre sí. ¡No eres nadie! ¡Basta, basta, basta! ¡Vais a esperar las cosas! Situación. Es inútil, capitán. No conozco los códigos. No quiero excusas, quiero resultados. ¡Navegación! Está bien. Dejadme pensar. Y haced que se calle. ¡Lo logré! Hagamos pillar esta chatarra. ¡Chicos! ¡Oh, no! ¡Gloria! ¡Melman! ¡Marty! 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 ¡No! ¡Espera! ¡Vuelve, Marty! No, no te vayas.